Uqcif yawmuiq de, gaq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Haeqnymr tsuif arzaq lafkhoer ngar aqmiq cmq naeq-aer parmawr dzoerlar ma de. Arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawdaef bidaef keuvlaf-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq ngaeq-eu arzaq khawfni par za-eu mirnae, laqkhaq yaw-aer tsaer-awr nae, nuikhanr yaw-aer shirnya de. Haeq heugar ngar ngaeqmawf-eu garkawv, aqjeq garkawv nga laer aernar, nymq-mr pov nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ngaeqdav lef-eu laer ghae ma de. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv tiqtiv saq-aer tiqtiv ngaeqdav lef ma. Tiq, Yeqsur aqsur ghaq la laer ngaeqlar ma. Yeqsur aqsur ghaq la? Yeqsur Kali heughaq aqsur ghaq ler heu, Yeqsur aqsur ghaq laer ngaeqlar ma. Haeqgar Yorhaq sanqbof lafkhoer Yeqsur aqsur ghaq la laer mawrlar mae de. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-anr nae 3 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer dzawr-awr, dawq khoer-aq, Miqyaer mae. Dawq khoer-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf mae. Khardzawr kharjav-eu dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Khar baetaq-eu deuq lafkhoer aqyawf nae maqbaetaq-eu tiqjeq-ir maqjav. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur laer aer-eu heughaq aqsur ghaq nga laer haeq-eu gar Yorhaq sanqbof lafkhoer mawrlar-eu mae. Dawq laer aer-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aer-eu mae de. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aer-eu mae. Dawq laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur Kali-anr aer mae de. Yeqsur-aq, Miqyaer mae. Yeqsur-aq, Miqyaer mae. Hawr nae Yeqsur-aq, mqmir tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr bae-euq ghaq khawf pyeuf mae. Mirtsaq heusiq-anr taev-euq ghaq khawf pyeuf mae. Nawq-anr taev-euq ghaq khawf pyeuf mae. Ngaq-anr taev-euq ghaq khawf pyeuf mae, Yeqsur-aq. Aernar teumirnae Yeqsur-aq Miqyaer-a. Yeqsur-aq Miqyaer-a. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-a laer aer gar ngar maqsaq dawr. Aqjeq mirnae nar, marlawni Yeqsur-aq Miqyaer-a. 100% Miqyaer-a. Miqyaer khawf Yeqsur 100%. 100%-a de. Yeqsur khawf Miqyaer, Miqyaer khawf Yeqsur. Tsawrmyanr smq myanr jav, tsawrhaq tiq ghaq taef-a. Tsawrmyanr smq myanr tsawrhaq tiq ghaq, smr ghaq tiq ghaq-eu Miqyaer. Yeqsur, Yawshawr Saflar, hawr nae Aqda Miqyaer, tiq ghaq-eu Miqyaer taef-a. Aernar teumirnae Jarlif-eu tsanr aer-eu, dawq nar-aq Miqyaer naeq-aer jawr-aq jeq. Miqyaer-a jeq. Aqyawf khardzawr kharjav-eu yawtseq navluf-anr bae-aq jeq. Khoermirnae Yeqsur Kali heughaq aqsur ghaq pyeuf nga nar, Miqyaer pyeuf-a. Miqyaer pyeuf-awr, mirtsaq heusiq-anr taev-awr bae-eu ghaq khawfni Sanqpaq Yeqsur pyeuf nga nar. Nar teumirnae aqdui ha zanqler duq maqjav nga. Aqdui ha ya ovshaw lar la. Kalizaq deuq ghawqmya ghaq Yeqsur aqsur ghaq la laer narhaq nar, maqsiq lawr. Aer, Yeqsur-aq Yeqsur ngar nae teulof maqngeur-a de. Yeqsur-aq aqjeq laer, mqmir-anr bae-euq Yeqsur, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur. Aernar teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir-or, aqdui ha-euq Yeqsur heughaq mqmir-anr bae-euq Yeqsur pyeuf-a. Mirtsaq heusiq khoertav khardzawr kharjav-eu khardaef khardzawr-eu boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bae-euq Sanqpaq Yeqsur pyeuf-a. Aqdui ha-euq Yeqsur. Aernar teumirnae, tiq, Yeqsur-aq Miqyaer mae. Yeqsur-aq Miqyaer mae. Taqngaer, Yeqsur-aq Miqyaer-a. Miqyaer khawf Yeqsur-a. Aernar teumirnae, Jarlif heudeuq-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv aer-eu mae. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu garkawv aer-eu mae. Yeqsur-aq mqmir dawqtawvluf-anr bae-euq, mirtsaq heusiq-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu gar mawrlar-eu-aq. Aernar mawrlar-eu taef maqngeur khawf, marlawni Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf mae laer mawrlar. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf mae. Yeqsur-aq mqmir dawqtawvluf bae-euq mae. Yeqsur-aq nawq-anr ngaq-anr bae-euq mae. Nawq ngaq-euq Aqda mae. Khoermirnae, aqduimaf za aerkhof nya-eu nar, Yeqsur aqsur ghaq la laer narhaq lar ngae, Yeqsur-aq Miqyaer-a laer ya aernaeq-a. Miqyaer khawf pyeuf-a. Mirtsaq heusiq-anr bae-euq, nawq-anr bae-euq, ngaq-anr bae-euq, heu taef-aer maqjir ni boeqboeq luvluv mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq khawf, Sanqpaq Yeqsur-a. Marlawni Jarlif aer-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq garkawv heu Ngar tiqtiv saq-aer tiqtiv aerlar ma. Yeqsur aqsur ghaq la laer video heu hmq-anr heugar tiqtiv saq-aer tiqtiv narhaq narhaq-aer le-eu deuq, Yeqsur-aq aqjox ghae-eu ghaq nga heu, Yeqsur-aq aqsur ghaq nga, Yeqsur-aq aqjeq mr-euq nga, Yeqsur aqgeu jeq janrnya-eu nga, Yeqsur aqgeu jeq mrluf nga, Yeqsur laer aer-eu ghaq marlawvni aqsur ghaq pyeuf-eu nga heu laer nawmaf yasiq duq taef-a. Hae tiqtiv saq-aer tiqtiv heugar nae nar-aq, Yeqsur-euq garkawv ngaeqdav lef-eu laer ma de. Yeqsur-euq garkawv, Yeqsur heughaq aqsur ghaq, Yeqsur heughaq aqjox ghae-eu ghaq, Yeqsur heughaq aqgeu jeq mrnya-eu ghaq, Yeqsur heughaq aqjox ghae nga laer, aqjeq jeq mr ngaq maqngeur nar-aq, aqjox jox ghae ghaq pyeuf-eu nga laer haeq heugar gharsiq duq taef-a. Yeqsur-euq garkawv aqyuif aqnyir-or, aernar teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aerkhof-awq. Heu dawq tiqdawq arlawq, Yeqsur-aq Miqyaer mae. Yeqsur-aq mqmir dawqtawvluf bae-euq ghaq mae. Awqlar lafni, awqlar lafni, Yeqsur-aq mqmir bae-euq ghaq, ngaq-anr bae-eu ghaq, nawq-anr bae-eu ghaq, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf-anr taev-eu ghaq pyeuf-a laer, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq le. De, Yeqsur-euq garkawv tiqtiv sar tiqtiv ngaeqdav lef ma haeq heugar nae nar. Khoermirnae, neu-anr pawdzer dzaq-anr nar-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeqlar-eu arzaq yawkawr maqjav nya. Aernar teumirnae uqcif pawdzer haeq heulof-aer, uqcif paw khawf tiqpov-aq nav ya ngaeqlar laer, neu-anr paw khawf ya ngaeqlar laer heulof-aer ngaeqdav lef ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or de, Miqyaer guiqlanq bif luf. Ngar aermawf-eu nar, Yeqsur aqsur ghaq la laer Yeqsur Kali garkawv aerlar-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aerkhof ma. Nar khoermirnae Yeqsur-aq Miqyaer mae, mqmir dawqtawvluf-anr bae-eu ghaq mae laer heumyavni taef-aer aernaeq-awr, yawnymr nymr laer aernaeq-awr, haeq arsaq saq-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq nawmaf khoertav keuvle luf-ur. Yeqsur Kali aqsur ghaq la, aqjox ghae ghaq la laer myavtaf par dan, par aer tsaf ghae lef ma de. Miqyaer guiqlanq bif taef-a.